Ubuserukizi bw'umugambwe CNDD-FDD muri komine yagutse ya Cibitoke bifadikanije n'abajejwe intwaro ndetse n'abagumyabanga bo muri zone Ngoma ku mutumba wa Mugimbu mu gukorera hamwe ibikorwa rusangi, aho basomvye amabuye yo kubaka imiserege yo ku mabarabara. Ivyo bikorwa bikaba vyatewe iteka n'umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD muri komine yagutse ya Cibitoke hamwe n'icegera ciwe ujejwe umuhari w'abakenyerarugamba muri komine yagutse ya Cibitoke, umunyamabanga ajejwe iterambere hamwe n'umuhanuzi mu biro vya buramatari w'intara ya Cibitoke ajejwe imibano, inkino n'imico kama, hamwe n'abatwara umugambwe muri zone Ngoma no ku mutumba wa Mugimbu n'abagumyabanga bo kuri uwo mutumba. Ewe ijwi ry'ugwaruka ntawe utokumviriza. Hatunganijwe ibikorwa rusangi muri zone Ngoma ku mutumba wa Mugimbu muri komine yagutse ya Cibitoke. Ivyo bikorwa vyari vyo kwimba no gusomba amabuye bayakura ku musozi bayerekeza hafi y'ibarabara. Ayo mabuye akazofasha kubaka imiserege igendanira ibarabara. Umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD muri komine yagutse ya Cibitoke yashimiye abitabiriye ivyo bikorwa, akaba yahamagariye abajejwe gutunganya igikorwa cyo kuzura amabuye kongereza inguvu kugira ubutaha bazoshobore gusomba amabuye menshi gusumba. Nyabubuye oye! Ngoma oye! Murakoze cyane, maze mwiha amashi menshi. Abagumya banga ramba. Ramba. Murakoze cyane, ngoma ndabasabe mwiha amashi menshi. Twagomba dushimire cyane intwaro ifatikanije n'umugambwe hano muri no zone ukuntu biyumviriye gutegura ibi bikorwa rusange. Ndabasabe mubahamaje. Ibi bikorwa rusange byatunezereje cyane, tuje tugasanga bene gihugu mwitavye gutya, tuje tubona ko muri ku kivi. Ibi nivyo biranga abene gihugu, kuko ni terambere rituvako twebwe rikadusubirako. Ni nguvu dutanga hamagoja dusarura inyungu. Kuko ndavyo kundu aya mabuye dusomvye ejo azokora imifurege miremire muri rino barabara. Eka n'umuhanuzi mu biro vya buramatari w'intara ya Cibitoke ajejwe imibano, inkino n'imico kama nawe yashimiye abitabiriye ivyo bikorwa. Tugira amahoro kandi twese. Ndashimiye cyane uwumpaye kugira ngo nshobore kugira ico nshikirije. Ni kwa kubandanya nshima nyene abo twari kumwe ubuheruka, mwarumvise ivyo navuze. Nanje nkavuga nti rero ko mwafashe igikorwa cyo kuza turatora amabuye nk'umuhanuzi wa buramatari ajejwe imibano, kuko mu ntwaro ni igikorwa twihaye yuko tuza turagenda gufasha abenegihugu bari ku kivi. Nanje rero nca mvuga nti uko biri kose umunsi wa mbere ntafatiriwe nawe witangiye ngaha kuza ndaza gufasha ibikorwa. Yari yansabye ngo tuze turazanana n'abandi, nanje nzoza ndabwira bari mu ntwaro zitandukanye kugira ngo bashobore kuza baraza gufasha ibikorwa. Nta byinshi rero novuga, hanini n'ugushima, ariko tubandanye dukora muri zone ya Ngoma kuko murazi ko muri intwari kandi tuzobandanya dukora kandi tuzobandanya tubashigikira. Murakoze, Imana ibaheza. Ubuserukizi bw'umugambwe CNDD-FDD muri komine yagutse ya Cibitoke bwama buhamagarira abagumyabanga eka umwenegihugu wese gukunda igihugu no kugikorera, eka barabera abo barongoye akarorero keza mu kubaja imbere mu bikorwa vy'iterambere. Twarabikoze turashimirwa, intara ya Bujumbura twarabikoze, twarabikoze turashimirwa, ibikorwa rusange twarabikoze, twarabikoze turashimirwa, ngaha imbonera kure twarabikoze turashimirwa, hano mu Rumonge twarabikoze, twarabikoze turashimirwa, ubuhanguzi ubukerebutsi butarambirwa bibaranga imbonera kure. Wavreb, ijwi ry'ugwaruka FM.